Central, State lapen Karbi Anglong Autonomous Council along BJP asong kachari ajakong cherai ponbomlo. Kethedung kachelar vanji pura rat aphan seme kachipi ateng rat atum BJP aphan ingvaisi rat kachari ajakong sitame hodai pinlo. Bonta tovar keboi kachingthur asai ahin ke BJP atum seme kedeng ateng pen penang an atovar kimi aban pacheklo thip thekponlonglo. PMGSY pen kedengpon ongdung atovar keklem asai ke-oi thektik thektik asonsi thekponlong. Laso angbong pen West Karbi Anglong District Lakha throk Bithung Constituency arlo Sitolijan pen Thangthengprang adak mesen kedam kevang atovarpi avarsai kipiji aphan pura rat pangri atum PMGSY atovar selamlo. Bonta contractor atum amethang ale kelong-oji aphan kamatha rong ajoine black topping kaselam kang-ar thektik la-anchot ta kalilang tovar keselam tangdet pen chiklo ejonsi dolang angbong tovar chethar-etsi thekponlong. Bangso atovar arta kavepin pen kahingno lap ke contractor pen ke-ongdung akele ale kachepalongji aphansi keklemchot pusi haladak malom arat atum akoipi. Laso along non kacharibom BJP rat pangri asongjapo asongjapi atum pen chelangdun nangji pusi rat atum choningripon. Jongsi lapuson asai keklem ke-oi pulote BJP Parivartan rat pangri pu kachipu ke chetontedetpo puta rat atum ningje. Pinpur me PMGSY ke sorkarpi pen rongso rongbot atovar do-an pathe muchotsi tovarpi along kapachetokdun thaiji aphanlo. Bangso a-scheme keklem anta kemesen nangji aphan pura India sorkar atum National Quality Monitoring, NQM lapen State Quality Monitoring, SQM atumsi tovar keme lapen kahingno aputhak langcharidunbomlo. Kachinidun ateng pulote NQM kalite SQM atum tovar keme lapen kahingno aputhak tovar kebui adim aklong pen amatsi online report athak asaikam atum aphan palevek nangji. Kamanghu meme alam ke Sitolijan pen Thangthengprang kacheleng atovar ketang pen chiklo ejon angbong kachethar lap lapen tovarpi kimi athak bapso kilir arong vangset ke koson a-report si PMGSY State Quality Monitoring asaiphu atum pen kelolone puta kachiroktok arat atum ningje. Lasi labangso atovar keselam kesai oi thektik pu rat atum akoi kipi along Karbi Anglong Autonomous Council PWD asaikam ahin pen puthot kelangdunthu parsik nangji akenangsot lo atheke rat aphan kepanongtang ason an rat atum aphan mesensi pinangji.